Okay ka dun. Ha? O dali, pabasa ko sa ulit yung binasa natin nakaraan. Wala mo pabasahin. I Oh, oh ito. see a bat. Ano? Turo ka. O ikaw na mag-ano. I see a cat. Dito sa Yan. taas. Ulit. O ikaw. I see a bat. Iba naman. Saan dyan? I see Pababa. a cat. I see a bat. I see Ano to? bat. Mat. O ulit. I see a bat. Bat. I see a bat. Ito. Ano ba sa dito? Diyan. I see a bat. Ito. Anong tunog nito? Mat. Ulit. I see a mat. Ito. Anong tunog nito? Rat. Dito. Ya, paano mahanap dito yung ano, yung mga na-paste ko? Rat. Gago na wala kasi I buang. see a hat. Ulit. Ikaw naman. Ikaw na lahat dyan. O pababa ha. Pababa. Pa ganun. O simula sa una. Ah, okay, min. I see a bat. Very good. I see a cat. Very good. I see a mat. Chicken. Opo. Ito. Sunod. I see a rock. Ha? Ano to? Rock. Anong rock? Rat. Rat. Ito. Ano to? Pa. Ito. Ano tunog nito? Dito ka magtingin. Dito ka magtingin. Ta. Hat. Oh. I see a rat. Ano tunog dito? Hat. Oh. Ito rat, 'di ba? Ito. Rat. Hat. Ito naman ay Kang magulo, may ginagawa ako. Do not disturb. Naiinis na ako. Hat. ito. Ano tunog dito? Ito. Mat. Mat lang, walang ganun. Oh. Mat. Ito. Ito. Cat. Ulit. Last na to pag nabasa mo na lahat. Kailan mo ako ice. O basa. I see a bat. I see a cat. I see a mat. I see a rat. Oo eh.